Сывлӑх сунатӑп, эфирта яш чух ҫамрӑк чух кӑларӑм. Пирӗн передачӑсӑр тунсӑхламарӑр-и? Эпӗ вара тунсӑхларӑм. Ҫамрӑксен проекчӗпе ӗҫлеме акӑ ҫӗнӗ ушкӑн та пухрӑм. Передачӑна ертсе пыма тӗслӗхрен Кирила чӗнтӗм. Салам, Кирилл, мӗнле пурӑнатӑн? Салам, чиперех. Эпӗ те кӗтрӗм яш чух ҫамрӑк чух кӑларӑма. Халӗ хам та телевизора лекрӗм. Мӗнпе тӗлӗнтерме пултаратӑн вара эсӗ куракансене? Эпӗ шӳтлеме те, ташлама та, юрлама та пӗлетӗп. Унсӑр пуҫне кирпӗч хума пӗлетӗн-и? Эпӗ кирпӗч хума питӗ ӑста. Халех пӳрт лартса пама пултаратӑп. Пирӗн пӗрремӗш сюжет геройӗсем вара студент вӑхӑтӗнчех мӗнле кӑна стройка хутшӑнман пулӗ. Вӗсем пирки тӗплӗнрех пире Алена каласа парӗ. Шутларӑм та, манӑн пурнӑҫ ытла та кичем иртсе пырать. Мӗн те пулин улӑштармалла. Тен, ҫӗнӗ професси алла илмелле? Чӑваш патшалӑх университетӗнчи энергетикӑпа электротехника факультетӗн студенчӗсем тӑватӑ ҫул каялла «Энергия 21» строительство ушкӑнне йӗркеленӗ. Ҫӗршывӑн пысӑк стройкисенче те пулса курнӑ вӗсем. Мӗнле унта лекмелле-ши? Айтӑр-ха ыйтса пӗлер. Пур пӗрле, ҫук ҫурмалла. Вӗренеҫҫӗ-и, ӗҫлеҫҫӗ-и, канаҫҫӗ-и вӗсем, пур ӗҫе те пӗрле тӑваҫҫӗ. Ӑна валли кашни ҫула пулас инженерсем ӗҫ стажне пухма тухса ҫӳреҫҫӗ. Бетонщик, арматурщик е столяр пулса ҫамрӑксем ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенче стройкӑра ӗҫлеҫҫӗ. Ушкӑн физкультурӑпа спорт керменӗсенчен пуҫласа ядерлӑ энергетика объекчӗсене ҫӗкленӗ. Юлашки сменӑсене вара хастар студентсем мирлӗ атом Раҫҫей стройкисене хутшӑнса ирттернӗ. Ман тахҫанах строительство профессийӗ илес килнӗ. Пирӗн университетра агитационный программа пулнӑ. Унта студентсене чӗннӗ. Уна валли эпир транспортпа технологи строительство техникумӗнче арматурщика вӗрентӗмӗр. Эпир малашне Раҫҫей стройкисене кӑна мар, урӑх ҫӗршывсене каясшӑн. Андрей, эсир ҫак вӑхӑтра ӑҫта-ӑҫта ҫитсе куртӑр? Мӗнле объектсем ҫӗкленнине куртӑр тата хӑшӗ ытларах сирӗн асра юлчӗ? Студентсен строительство ушкӑнӗнче эпӗ иккӗмӗш ҫул. Пӗрремӗш ҫулӗнче эпир кайса Новоронеж хули ҫумӗнче вырнаҫнӑ АЭС строительствине. Маншӑн ытларах ҫак стройка асра юлчӗ, мӗншӗн тесессӗн унччен ҫавнашкал строительство курман эпӗ. Курнӑ пулсассӑн та телевизорпа анчах. Манӑн шутпа, студентсемшӗн ҫак ӗҫлеме ҫӳрени питӗ пулӑшуллӑ пулать, питӗ усӑллӑ. Мӗншӗн тесессӗн малашлӑха студентсен ӗҫе вырнаҫмалла пулать, ҫынпа ӗҫлеме пӗлмелле. Коллектива мӗнле те пулин кӗмелле студентӑн вӑл халь анчах вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн. Ман шутпа, мана вӑл питӗ пулӑшӗ. Халӗ тӑваттӑмӗш курсра нумай пулмасть ӗҫлеме кӗтӗм. Ӗҫ сменисем икшер уйӑха тӑсӑлаҫҫӗ. Анчах ҫамрӑксем иртен каҫчен ӗҫленипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ. Пултарулӑх конкурсӗсемпе спорт ӑмӑртӑвӗсем ирттереҫҫӗ, пӗрле уҫӑлса ҫӳреҫҫӗ. Ку факультетра хӗрсем сахал, отрядра тата та сайрарах. Кӑҫал вара вӗсем хӑйсемпе пӗрле ҫулҫӳреве Валентина Васильевӑна илнӗ. Валя, строительсен отрядӗнче пӗртен-пӗр хӗр. Сана вӗсемпе вӗренме тата ӗҫлесе пыма йывӑр мар-и? Мана каччӑсемпе вӗренме питӗ килӗшет, питӗ мана йывӑр мар вӗсемпе, интереслӗ, хаваслӑ. Эпӗ пӗрремӗш хут стройотряд, стройотрядпа пӗрле кайрӑм. Отдел кадровра хутсемпе ӗҫлерӗм. Унта ман питӗ хаваслӑ, питӗ кӑмӑллӑ коллектив пулнӑ. Эпӗ ҫула нумай ҫӗнӗ юлташсем тупрӑм. Кунта килнӗшӗн эп питӗ хӗпӗртерӗм. Кашни арҫыннӑн пурнӑҫра ҫурт лартмаллине Саша Ярасов питӗ лайӑх ӑнланать. Халӗ вӑл шӑпах стройка ӗҫӗпе килӗнче аппаланать. Стройкӑра пулни мана питӗ усӑллӑ пулчӗ. Ҫак пӗлӳсене эп килте те усӑ курасшӑн, тӗслӗхрен, килте мунча лартасшӑн. Вӗсен ӗҫӗнчен пуласлӑх, пурнӑҫ пахалӑхӗ килет. Ҫулсене пӑхмасӑр професси яваплӑхӗ пирки ҫамрӑксем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Университет пӗтерсен те ӗҫ шырамалла пулмӗ вӗсен. Студент вӑхӑтӗнчех ӑсталӑх пухнӑскерсене производствӑна хапӑл тусах йышӑнӗҫ. Пирӗн отряд! Энергия 21! Пирӗн девиз! Энергия в крови! Наш отряд всегда впереди! Маттур ҫамрӑксем! Ҫапла-и? Кирилл, сана мӗнле хӗрсем килӗшеҫҫӗ? Хитре, ӑслӑ тата тутлӑ пӗҫерме пӗлекен хӗрсем килӗшеҫ. Кӗрешме пӗлекен хӗрсенчен хӑрамастӑн-и? Ун пек хӗрсем ӑна тата вӑйлӑрах килӗшеҫ. Апла пулсан хӑюллӑ хӗрпе паллашма вӑхӑт. Пултаруллӑ спортсменкӑпа тӗл пулма пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкара Лера кайса килчӗ. Пӗтӗм пурнӑҫӗ кӗрешӳ, ирӗклӗ кӗрешӳ. Нумаях пулмасть 22 ҫулхи Вероника Чумикова студентсем хушшинче тӗнче чемпионӗ тата континент чемпионӗ пулса тӑнӑ. Тӗнче чемпионӗ пулас тесен мӗн тумалла? Халех ыйтса пӗлетпӗр. Ирӗклӗ майпа кӗрешесси Чӑваш Енри чи анлӑ сарӑлнӑ спорт тӗсӗсенчен пӗри. Республикӑри секцисемпе шкулсенче 3000 ытла ҫамрӑк кӗрешме вӗренет. Ӳт-пӳ вӑй-хӑвачӗсӗр пуҫне ҫак спорт тӗсӗ йӗркелӗхе, чӑтӑмлӑха ҫине тӑрса ӗҫлеме вӗрентет. Спортсменсемшӗн вара вӑл пурнӑҫ йӗрки пулса тӑрать. Кашни кун ирӗн-каҫӑн Вероника Чумикова ҫак кавир ҫине васкать. Ҫичӗ ҫул куллен тренировка ирттерет хӗр. Кунта юлташӗнчен тӗслӗх илсе килнӗ вӑл. Вероника, паллаштар-ха пире хӑвӑнпа тӗплӗнрех. Мӗншӗн эс ҫак спорт тӗсне килме шут тытнӑ? Канаш районӗнче Шӑхасан шкулӗнче пулнӑ ирӗклӗ кӗрешӳ секцийӗ. Унта эп ҫӳреме пуҫланӑ ҫиччӗмӗш класра. Ҫӳренӗ соревнованисене ун хыҫҫӑн тренерӗн шухӑшӗпе пире Зигарич Ставропольский училище Олимпийского резервӑна. Унта эпир вӗреннӗ, параллельно тренироваться тунӑ. Пулнӑ Раҫҫей соревнованийӗсем и краевой соревнованисем пулнӑ. Чӑваш Республикинче ирӗклӗ майпа кӗрешекен хӗрсен командине темиҫе хут Европа тата тӗнче чемпионӗ Ольга Смирнова хатӗрлет. Ултӑ ҫул вӑл Вероникӑпа ӗҫлет. Ҫак вӑхӑтра ӑна Раҫҫей шайӗнче ӑмӑртусенчен тӗнче шайне кӑларнӑ. Хӗр хӑйӗн парӑнманлӑхӗпе, ӗҫе яланах вӗҫне ҫити тума тӑрӑшнипе уйрӑлса тӑрать, тет вӑл. Ҫӗнтерейменни парӑннине пӗлтермест. Часах йӑнӑшсене тӳрлетсе хӗр малалла талпӑнать. Тен, ҫакӑ та Вероникӑна Раҫҫей ушкӑнне лекме май панӑ. Раҫҫей командине эсӗ хӑҫан лекнӗ? Ҫӗршыв чысне хӳтӗлеме йывӑр-и? Мӗнле туйӑмсемпе кавир ҫине тухнӑ эс ун чухне? Раҫҫей командине эпӗ лекрӗм икӗ ҫул каялла. Мӗнле лекнӗ? Раҫҫей соревнованинче виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнса мана илчӗҫ сборнӑй Раҫҫей командине. Ҫакӑ икӗ ҫул хушшинче эпӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ международный турнирсем ҫине кайса ҫӳрерӗм. Тӗрлӗ-тӗрлӗ вырӑнсем йышӑннӑ, кӑҫал мӗнле кайса курнӑ Швеци, Германи, Францине. Кӗрешме тухнӑ чухне тӗрлӗ туйӑмсем пулаҫҫӗ. Хӑрани те, хумханни те и патриотлӑх. Ҫӗнтерсессӗн шутсӑр хытӑ савӑнатӑп, аннепе те, аннепе аттесем те савӑнаҫҫӗ. Юлашки ӑмӑрту студентсем хушшинче чемпионат мӗнпе уйрӑлса тӑрать? Кавир ҫинче хуть студент, хуть студент мар. Ҫавах мар-и? Ҫук, ҫавах мар. Мӗншӗн тесессӗн Раҫҫей командинче кӗрешнӗ чухне питӗ йывӑр. Унта эп кӗрешетӗп хӗрарӑмсемпе. Вӗсем манран аслӑрах та, опытлӑрах. Студентсемпе кӗрешнӗ чухне хальхи Турцире эп пӗрремӗш схватка кӗрешрӗм турчанка хӗрачипе. Пулчӗ питӗ йывӑр. Мӗншӗн тесессӗн питӗ хӑранӑ и вӑхӑт нумай иртсе кайрӗ стартсем пулманнипе. Иккӗмӗш схватка ман пулчӗ эстонкӑпа. Йывӑрах пулмарӗ, 10-0 ҫӗнтертӗм. Виҫҫӗмӗш схваткӑна кӗрешрӗм эпӗ канаткӑпала, ҫавӑн пекех йывӑрах пулмарӗ. Тоже 10 10-0 ҫӗнтертӗм. И финальный схватка ман пулчӗ полячкӑпа. Йывӑрах пулман, но кӗрешме кӗрешмеллеччӗ. Но ҫӗнтертӗм 10-0. Кӗрешӳҫӗ хӗрпе каччӑсем паллашаҫҫӗ, хӑрамаҫҫӗ. Мӗнле каччӑсем килӗшеҫҫӗ? Каччӑсем паллашаҫҫӗ, хӑрасах каймаҫҫӗ. Но паллашма пынӑ чухне паллашасшӑн. Эп паллашмасть, мӗншӗн тесессӗн ман пур чун савни. Мана килӗшеҫҫӗ вӑйлӑ, ҫирӗп, хитре арҫын ачасем. Спорт енӗпе пурнӑҫра эпӗ ӗмӗтленетӗп Раҫҫей хушшинче пӗрремӗш вырӑн йышӑнма. Мӗншӗн тесессӗн эп пӗрмаях виҫҫӗмӗш вырӑнсем анчах йышӑнса тӑнӑ Раҫҫей хушшинче. Эпир Вероникӑна тата Чӑваш Ен ушкӑнне хӗрарӑмсем хушшинче ирӗклӗ майпа кӗрешес енӗпе иртекен Раҫҫей Кубокӗнче ҫӗнтерме сунатпӑр. Ӑмӑртусем Шупашкарта пулӗҫ. Ҫӗршывра мала тухсан вара спортсменӑн Япон ҫӗршывӗнче ирттерме палӑртнӑ 2020 ҫулхи ҫуллахи Олимп вӑййисене кайма ҫул уҫӑлма пултарать. Ку, паллах, хӗрӗн чи пысӑк ӗмӗчӗ. Калаҫушӑн пысӑк тав сана. Сире те тав. Настя, эсӗ ку кӑларӑма валли вара мӗн турӑн? Эпӗ ют ҫӗршыври студентсемпе кайса паллашрӑм. Вӗсем чӗлхесемпе культурӑсен калаҫӑвӗ проекта хастар хутшӑнаҫҫӗ. Пӗр съемка вӑхӑтӗнчех чӑвашла та, вырӑсла та, акӑлчанла та калаҫма тиврӗ ҫамрӑксемпе. Ҫӗнӗ туссем те тупрӑм пуль хӑвна валли. Ҫапла, ҫав тери пултаруллӑ ҫамрӑксем пурӑнаҫҫӗ пирӗн республикӑра. Мӗнле кӑна чӗлхепе юрламаҫҫӗ, мӗнле кӑна ташӑ ташламаҫҫӗ. Хамӑн та ҫӗнӗ ташӑ тӗсне вӗренес килсе кайрӗ. Атя кайса курар вӗсене. Ют ҫӗршыв, ют йӑла-йӗрке, анчах вӗсемшӗн мар. Ку ҫамрӑксем Чӑваш Енре пурӑннӑ май хӑйсен культурипе те паллаштараҫҫӗ, ют йӑла-йӗркене те ӑша хываҫҫӗ. Ҫак ӗҫре вӗсене Чӑваш патшалӑх университетӗнче йӗркеленӗ Чӗлхесемпе культурӑсен калаҫӑвӗ проект пулӑшать. Медицина факультетӗнче вӗренекен Фуркат Амиров акӑ кунта тус-юлташлӑ пулнӑ. Да, конечно, появились друзья. Паллах, ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашрӑм кунта. Африка тата Араб ҫӗршывӗсенчен килнӗ ҫамрӑксемпе туслашрӑм. Чи малтанах хам киленӳ илетӗп. Унсӑр пуҫне университет историне те кӗрсе юлас килет. Проектра ют ҫӗршывран килнӗ студентсем пӗр-пӗринпе хутшӑнаҫҫӗ. Аслӑ шкул пӗтерсен те вӗсем эпӗ Чӑваш университетӗнче вӗреннӗ тесе аса илӗҫ. Салам, Женя. Салам. Паллаштар-ха пире чӗлхепе культурӑсен калаҫӑвӗ проектпа тӗплӗнрех. Хӑҫан тата мӗн тӗллевпе эсӗ ӑна йӗркеленӗ? Чӗлхесемпе культурӑсен проекта эпӗ пушӑ уйӑхӗнче пуҫарса ятӑм. Пӗлтӗр Чӑваш Республикинче гранта ҫӗнсе илтӗм. Ҫапла майӑн ӗнтӗ пирӗн вӑл пӗтӗмӗшле 2016 ҫул тӑрӑхӗпе мероприятисем иртрӗҫ. Раштав уйӑхӗнче пирӗн пачах та проект вӗҫленет. Паллах, ман проектӑн тӗп тӗллевӗ вӑл ют ҫӗршывран килнӗ студентсене пулӑшасси, вӗсем кунта пурӑнма хӑнӑхни маншӑн вӑл пӗрремӗш тӗллев те пулса тӑчӗ. Тин кӑна ют ҫӗршыв, ют ҫӗршывран килнӗ студентсене пулӑшас тесе эпир вырӑс чӗлхи вӗрентес уроксем ирттеретпӗр. Ахаль уроксенчен вӑл улшӑнса тӑрать, эпир вӑйӑ мелӗпе ирттерес тетпӗр. Вӑл пирӗн интереслӗрех пулса иртет, студентсене питӗ килӗшет, ҫавӑнпа вӗсем киле килтех тӑраҫҫӗ. Вырӑс тата акӑлчан чӗлхисен лекцийӗсем, тӗрлӗ наци апат-ҫимӗҫӗпе ташӑ мастер-класӗсем, пултарулӑх каҫӗсем. Кунта хамӑр республикӑра ҫуралса ӳснӗ ҫамрӑксем те, ытти регионсенчен килнисем те пур. Ют ҫӗршывсенчен килнисене те хапӑл кунта. Хӑйсем хушшинче ытларах вырӑсла е акӑлчанла калаҫаҫҫӗ вӗсем. Мария Коллинз Раҫҫейре темиҫе уйӑх ҫеҫ пурӑнать. Экватор ҫинчи Гвинейӑран килнӗ хӗр экономика факультетне вӗренме кӗресшӗн. Ташӑ ӑсти пулнӑран ҫак проекта тӳрех хутшӑннӑ. Кунта мана тавралӑх килӗшет, питӗ хитре кунта. Шупашкар ҫав тери килӗшет, пӗтӗмпех кӑмӑллӑ маншӑн. Анчах чӗлхе йывӑр. Вырӑс чӗлхи ҫӑмӑл мар, ташласси самай ансатрах. Чылай ташӑ пӗлетӗп. Ытларах Африкӑри ташӑ тӗсӗсене, мӗншӗн тесен эпӗ хам унтан. Бачата ташшине эпӗ икӗ ҫул каялла ташлама пуҫларӑм. Питӗ кӑсӑклӑ ташӑ. Гурбанияз Мухамов вара Туркмен ҫӗршывӗнчен. Медицина факультетӗнче вӗренекен каччӑ пушӑ вӑхӑтне ҫак проекта халаллать. Тӑван ҫӗршывӗнче янракан юрӑсемпе вӑл кунти халӑха паллаштарать. Сӑввисене те хӑш чухне хӑй ҫырать. У нас Туркменистан музыка Туркменистанра музыка чун валли теҫҫӗ. Ҫавӑнпа кашни ҫын юрӑ-кӗвӗ итлеме кӑмӑллать. Эпӗ вара юрлама юрататӑп. Таджикистанран килнӗ яш-кӗрӗм вара кашни юрӑ, кашни ташӑ ку е вӑл йӑла-йӗркепе ҫыхӑннине ӑнлантарать. Пӗрисене туйра ташлаҫҫӗ, тепӗр юра тӑвансемпе пуҫтарӑнсан шӑрантараҫҫӗ. Хальхинче акӑ туй йӑлисене кӑтартаҫҫӗ. Наци тумтирӗ, музыка инструменчӗсем. Сцена ҫинче кирлӗ хатӗрсене студентсем тӑван ҫӗршывӗсенчен кӳрсе килеҫҫӗ. Танец тоже сами придумываем. Ташшине хамӑр лартатпӑр. Пирӗн ентешсем мӗнлерех ташланине пӑхатпӑр. Вӗсенчен чи интереслине суйласа илетпӗр. Мана Таджикистан культурине кунта кӑтартма питӗ килӗшет. Чӗлхесемпе культурӑсен калаҫӑвӗ проекта пула Таджикистан культури ҫинчен тата та нумайрах ҫын пӗлме пултарчӗ. Ангола ҫӗршывӗнчен килнӗ Клаудио Гросс та ташлама юратать. Чӑваш Енре пилӗк ҫул пурӑнать вӑл. Шупашкар питӗ лӑпкӑ тата таса хула пулнӑран кунта тӗпленнӗ каччӑ. Машин тӑвакан инженер пулма ӗмӗтленет ҫамрӑк. Я очень рад, что есть такие проект диалог языков культур. Эпӗ питӗ хавас чӗлхесемпе культурӑсен калаҫӑвӗ проект пурришӗн. Вӑл пире сирӗн культурӑпа паллашма пулӑшать, вырӑссемпе, чӑвашсемпе. Пирӗн культурӑна та кӑтартма май парать. Пирӗн халӑх ташшисем кизомба, сэмба, кудура. Вӗсене йывӑр ташлама, анчах вӑл питӗ кӑсӑклӑ. Тулли каласан, Ман проектра 30 ытла 30 ытла халӑх хутшӑнчӗ тесен те йӑнӑш пулмасть. Мӗншӗн тесессӗн пӗтӗмӗшле Чӑваш патшалӑх университетӗнче 43 ҫӗршывран килнӗ студентсем кӑҫал ӗнтӗ 1000 ытла шутланаҫҫӗ. Пӗтӗм ман тӗллевсем пурнӑҫланӗҫ тесе шутлатӑп. Евгений Алексеева пуҫарнӑ проект кӑҫал вӗҫленет. Анчах вӑл пуҫӗпех пӗтмест. Малалла ҫамрӑксем ӑна хӑйсем тӗллӗн аталантарӗҫ. Тин ҫеҫ университетра ют ҫӗршыври студентсен канашне йӗркеленӗ. Настя, эсӗ хӑш уява ытларах юрататӑн? Кашнин пекех пулӗ манӑн чи кӗтнӗ уявсем ҫуралнӑ кун тата Ҫӗнӗ ҫул. Эсӗ вара ытларах парнесем илме е хӑв парнелеме юрататӑн? Кам ан юратӑр парне илме? Анчах эпӗ вара ытларах парнелеме юрататӑп, мӗншӗн тесен ахаль япаласем памастӑп эп, алӑпа тунӑ е заказ парса ӑсталанӑ япаласем вӗсем. Акӑ Ҫӗнӗ ҫул саламӗпе те хам юлташа ҫакӑн пек илемлӗ открытка ярса парасшӑн. Ун пеккисене пирӗн Настя та мастер-класра тума вӗренчӗ. Сывлӑх сунатӑп, туссем. Пурне те салам. Акӑ ӗнтӗ Ҫӗнӗ ҫул та ҫывхарать. Ҫавӑнпа та Ҫӗнӗ ҫул парнисемпе тетесене хатӗрлеме вӑхӑт. Яш чух ҫамрӑк чух кӑларӑм хӑни Мария пире мастер-класс кӑтартӗ. Мария, мӗн хатӗрлӗпӗр эпир? Эпир паян Ҫӗнӗ ҫул валли парне хатӗрлетпӗр. Открытка. Пире ӑна хатӗрлеме мӗн кирлӗ пулӗ? Ӑна хатӗрлеме пире картон кирлӗ пулӗ, хитре скрапбукинг валли хут тата клей, хачӑ, линейкӑпа карандаш. Ӗҫе пуҫлар эппин? Пуҫлар. Так, пӗрремӗш пирӗн открытка валли хатӗрлемелле ҫакӑн пек уҫмалли картон. Килте карандаш. 10 сантиметр хуратпӑр ҫӳлтен аялтан. Халӗ вара хуҫлатмалли йӗр тӑватпӑр. Ун валли пире кирлӗ пулать хулӑм спица е ҫакӑн пек патак. Линейкӑна хуратпӑр та и хытӑ пусса ирттеретпӗр. Ҫӳлтен. Халь хуҫлататпӑр. Юлашкине касса илетпӗр. Ҫӗҫӗпе ӗҫленӗ чухне асӑрхануллӑ пулмалла. 9 сантиметр касса илетпӗр. Ҫакӑнта аялтан тепӗр сантиметр касса илетпӗр. Малалла вара мӗн тӑвӑпӑр эпир? Халӗ эпир ҫак хута ҫыпӑҫтаратпӑр. Куна ҫыпӑҫтарма клейпа пулать. Халь ҫакӑн пек ҫыпӑҫтаратпӑр. Пур енчен те пӗр пек вырӑн пулмалла. Халӗ малалла пӑхатпӑр. Кунта тепӗр хут пур. Ӑна ҫакӑнтан илетпӗр. Ҫак хута усӑ курни вара сана ӗҫе ҫӑмӑллатма пулӑшать-им? Питӗ пулӑшать. Ӑна лавккана кайса илме пулать те, вара килте те ӳкерес ҫук. Ҫак ку санӑн открытка валли пулать. Ку манӑн открытка валли. Халӗ бруна касатпӑр татах. Куна 8 сантиметр касса илмелле. Халӗ куна та ҫыпӑҫтармалла. Анчах та хитре пултӑр тесе эпир ӑна картонпах вартатпӑр. Ҫакӑн пек картон. Вӑл мӑнтӑртарах. Ун ҫине ҫыпӑҫтармалла та. Пӗрремӗш касса илмелле. 13 те 5 миллиметр. Чӑнах та ку питӗ хулӑм картун. Ахаль касӑнасшӑн мар ҫав. Хут валли ку пысӑкрах пулать пуль. 8 сантиметр пулмалла. Халь кӑна хыҫалтан ҫыпӑҫтаратпӑр. Халӗ скотчпа ҫыпӑҫтаратпӑр ӑна. Ҫыпӑҫтартӑмӑр та халь кунта ҫыпӑҫтармалла. Малалла кунта пирӗн виҫҫӗмӗш хут пулмалла. Юлнӑ касӑксене илетпӗр те. Ангелсем хитресем. Кӗскетмелле пӗр сантиметр. 2 сантиметр юлмалла пирӗн. Халӗ кӑна та мӑнта картонпа хӑпартатпӑр. Пирӗн кунта юлнӑ. Ҫакӑнта хитре. Ҫакӑн пеккине ҫыпӑҫтаратпӑр. Кунта пирӗн пӑхатпӑр та миҫе сантиметр? 6 сантиметр. А ку вара пирӗн 5 сантиметр пулать. Халӗ ҫакӑнта хитре юр пӗрчи ҫыпӑҫтармалла. Юр пӗрчисене эпир касса кӑларатпӑр хутран. Ҫакӑнта юр пӗрчисем те пур. Эпӗ кунта хатӗрленӗ темиҫе штук. Акӑ сире иккӗ, мана иккӗ. Касса кӑларар тепре. Ҫакӑн пек юр пӗрчисене лавккара та илме пулать. Касса кӑларас ҫук. Анчах та хутран касса кӑларма интереслӗрех пек. Маша, эс вара ҫак ал ӗҫӗпе хӑҫантанпа кӑсӑкланатӑн? Эпӗ ҫак ӗҫпе темиҫе ҫул ӗҫлетӗп. Открыткӑсем те тӑватӑп, альбомсем те тӑватӑп. Ман пата ҫынсем альбом патне килеҫҫӗ, открытка та тума вӗренеҫҫӗ. Мӗнпе сана ҫак ӗҫ килӗшет? Мана ҫак ӗҫ килӗшет, мӗншӗн тесен эпӗ открыткӑсене хамӑн аннене те, аттене те парнелетӗп. Ҫак ӗҫ мана канма пулӑшать, хитре япаласемпе ӗҫлеме парать. Ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашатӑп ҫак ӗҫре ӗҫленӗшӗн. Санӑн юр пӗрчи пулчӗ? Манӑн пулчӗ. Манӑн та пулчӗ. Айта халӗ ҫыпӑҫтарӑпӑр. Ҫак открытка ҫине пӑхатпӑр та. Ана вара мӗнпе ҫыпӑҫтаратпӑр? Ҫак пысӑккине клеба ҫыпӑҫтаратпӑр. Кунта пӑхса ҫыпӑҫтар. Ҫак кунта ҫыпӑҫтаратӑп. Санӑн нумайрах пулать, манӑн сахалрах. Унта ҫакӑн пек хитре пайеткӑсем те пур, снежинка пекех. Ҫапла вара эпир Ҫӗнӗ ҫул валли илемлӗ открыткӑсем тума вӗрентӗмӗр. Тен, сирӗншӗн те ку мастер-класс усӑллӑ пулӗ. Сывӑ пулӑр. Чипер. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе пурне те. Тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр. Хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм, хастар фотографсем, кӑсӑклӑ сӑнӳкерчӗксем. Ҫакӑ йӑлтах «Персона» фотостуди. Кунта пӗччен те, ушкӑнпа та килме пулать. Уяв тӗлне те, ахаль кун та.